Koroonaviiruse tõttu koduseinte vahel aheldatud üksikute eakate ja ka haige lapsega koju jäänud üksikvanemate aitamiseks pöördus Tallinna linn erinevate kaubakettide poole, et võimaldada eelisjärjekorras kullerteenust. Stockmann on meile vastu tulnud ja pakkunud seda teenust. Aru saadav, et Stockmann ei ole kõige odavam pood, aga nad kinnitasid meile, et nad panevad ostukorvi kõige odavamat varianti. Et kui on soovi võtta kanafilee, siis oleks see kõige odavam kanafilee nende valikust. Ja tellida saab mugaval telefoni teel. Eks siis sobib ka eakatele inimestele, kui võib-olla ei ole nii edasi jõudnud interneti kasutajad. Mis on ka väga oluline on see, et kullerteenus on tasuta. Teenuse saamiseks on tarvis abivajajal pöörduda oma linnaosa sotsiaalhoolekande osakonda, kus talle antakse telefoninumber, mille kaudu saab Stockmannist toitu koju tellida. Kogu see nimekirja on kokku pannud ikkagi koostöös Tallinna linna ja nende sotsiaalosakonna töötajatega ja vastavalt siis nende teadmistel oskustele, mida need inimesed võiksid tahta ja soovida ja oma valikust kõige soodsamad asjad me sinna ka leidnud oleme. On tehtud siukene kindel nimekiri, aga on ka küsitud, et kui nüüd keegi tahab midagi sinna juurde lisada, et kas on võimalik, loomulikult on võimalik. Me oleme võimalikud paindlikud tänases olukorras. Tasumine toimub kas kaardimaksena või läbi e-arve. Kaardimakse korral desinfitseeritakse makseterminal peale iga kasutuskorda.